Partiamen pen kali Triprasas puamen pen isi ang tonga se pen chingki lapen jong vet lote anke itumta Delhi aphan isi message lo nang lale Triprasa atum arights to pini jong si ako pini jong si ningje jelote hala ningkan trok si kepen pima ciplang bom son si dam bom po athi ake angoja kong jong thip the ake mang direct tangka nang lunon la nang pinon direct funding non nang pisi ta thang cheplang pini ne sining jelo pini nili jong si kroidet lote nang lita kroidet lote an ke party ki minang klang lipo son si nang li alliance najir po lale ladak ave lale alang li rada phan ka chong thui lale komat si towar ke khang an ke ahut jakong long lo komat atum si hula phan vut ki pima hala tuma phan chete ne si alang li amena asong a phan chong thui de pini ke chengsi council amelong ke chengsi council amelong nangli ningje tame pradut manekia chobai pu nangli ningje non nangli ajakong lo lake bon sita nangli mantu neta ningje e la itum chak thip alam third tripralen alam kibi kali neli nangli phanang chuning ri lo honorable chairman of fund nili majok ta kali nili majok ta kali athe nili long le ave nili ang thek ave nili long constitutional rights ave labang so I state along ake hang kopi posin nili kapado jong sila chingbar rap a rights lale akapre kamunit north east atum long er ni hala phan pangbodet ningkan trok sikep angbong pen Tripura tum che thong dut anlo prasa munet atum che thong dut che nam lo tapen pini ke hang lo nili munit tum a ang thek aphan nili ke hang lake nili jakong aphan kali nili ke hang lake madu a political jakong nili mena aphan kali nili ke hang hula phan lale nili tuma munit aphan ang bengpet lasi nili ka dugre handang chuning rilo nili ning oil apen a hok nili ning oi o nili ka chedan lake political aphan kali nili ka chedan lake kaduk ave aphan pen a hok pet nili chuning ri apen chordom arnisi ilitum chigrum petsi isi ase ang tong Delhi lo nang neli chok che data thek prime minister re palang nang bonsita ilitum nangji constitutional ake chakalam greater Tripralen aphan ardom lapen chorol